Atongeria kuma ruteerene rwa Meru batongeretwe ni ngavana Kiraitu Murungi ni baciumiritie na kwethira bakiuga igitene riri ni igita riria ribatere kwethira bakirungama kuma ruteerene ruru rwa Mount Kenya East na kwethira bagiita mutongeria wao. Ni baugite keki ya Kenya itibatere kwethira ikigawa na ruteere rwa kwimenya, aria bamenerete atongeria ba kuma ruteerene rwa Mount Kenya West, baria bethirite bakibainyiria kwa igita. Ni igita riria bombete kwithira bakiuga igitene riri, nibo babatere kwithira bakirungama be bongwa na gutigira keki iji ni kugawa uria batere. Tutirimanite antu ao, tutirimanite. Twaria na sauti ya Mumiru, nontu Mumiru no mwanka ombe kwithira akibikana. Tukaria region ii no mwanka twithire tukibikanwa. Nontu bwana gavana, inkulikana itwithirite kwina siasa, bao twi tutiumba kwithira twitongoria kana tutiumba kwithira twikinya antu. Na mantu jai mantu jombite kwithira yetonya cio na inya mono ni acore betu baria bakuuma na Arora West, kuuma ntuku iria urakwethire kwina coronation ya Justin Muturi na araura mukuru wa Nyakathanga. Na ingwitikia untu burora, bao twi tukaria Amiru, nontu tubati kwithira tukiaeria, na tukamenya ina turi na ni ata twoyawa tukari. No tukia kwigua muntu akiuga antu bau bakuuma side iu ya Mount Kenya West batiumba kwithira betongeria, ikumaanisha inya thaira twithaira tukita ngugi ya siasa, antu baa bethaira betutumira aki kenda antu bona kura cio na niu. Na ingwitikia kii gitumi twithirite twina thina na inya mono, bwana gavana, ya miraa itumbite kwithira tukiaracia mantu ya miraa iita nyuma ya iita, na ingwitikia atui ba miraa au na arimi ba miraa ibombire kwithira bakiuga tutibati kwithira tukiarira cia siasene. Lakini na nimalizie na kusema ya kwamba ni aibu kubwa, ni aibu kubwa kuona mangavana sita wa kutoka pande ya Mount Kenya West ama ya ile rali yetu ya Wakikuyu. Central, no, West, inaitwa Central, Mount Kenya West. Tumekutana kule Lusoi, Nyeri, ati kupanga vile sasa mmoja wenu ama mtu kutoka familia ya Mumbi ama ya Kikuyu itaweza kuwa na candidate wa urais. Huyo mkutano umekuwa ukiendelea leo, na wacha niseme nikiwa hapa siku ya leo, sisi watu wa mlima wa Mount Kenya East tumekuwa pamoja na zote tumekuwa tukiitwa watu wa Mount Kenya yote, na tumesimama na Kibaki, tukasimama Kenyatta, tulimsaidia Kibaki, Uhuru Kenyatta, na sasa saa hii hakukuwa hata na mtu mmoja alikuwa anataka kiti cha urais kutoka pande hii. Kijana tu, mtu wa kutoka hapa hapa tu, jamii ya Embu, Mbeere, Deputy Speaker, no, Speaker wa National Assembly Muturi, wazee wamemuona wakasema, "Tuongee, tuone kama kuna vile tunaweza kuongea, tuone kama tunaweza kuunda kitu tuweze kutembea sote pamoja." Muturi amekuwa akikutana na watu kulingana na vile nasoma kwa magazeti na wapi, akiongea na watu. Na nashukuru mzee Kung'u na wale wengine wa Kikuyu walimpeleka kule, sijui Mukuru wa Gathanga. Because these are the focused Kikuyu old men that realize there's a time that now you must reciprocate your brothers and sisters from Mount Kenya East for having supported you for many years. Sasa hivi nyangarika ingine walishindwa kura, akina Kabogo, sijui akina, sijui Waweru, watu ambao na akina Waiguru, nimeona Mwangi wa Iria, wale wako. My friends, we are not children from a lesser God. We have stood with you people for a very long time. If you find now Muturi does not fit, si kumutusi na kumudharau na nini, sababu na kudharau sisi sote. Kitu cha umuhimu ni kukaa na kuongea na munyenyekee, tuelewane kwa meza. Lakini yale madharau mnaonyesha, my friends, we are not going to be together. Hii haitaendelea tena. Wacha kama ni kupasuka, ipasuke. Watu waende kivyao. Hamtatukulia kwa mfuko kama njugu karanga permanently. You can cheat people sometime, you will not cheat all the people all the time. Turi amwe kana tutiri amwe? Tutakuwepo na hatutatishwa. Hatutatishwa na Kinoti DCI, hatutatishwa na makoti, hatutatishwa na EACC. Tutasimama imara kusema ukweli, sababu kile kinaua sisi na kupeleka nchi nyuma ni kupeana mamlaka kwa watu watumie kuhudumia taifa na wananchi, alafu wanatumia kuwaumiza. That time is going to end. Tuko tayari. Na ukiona kama wazee hapa na watoto wanalia, somebody was saying, "Twende tukaandamane mpaka kule Ikulu, rais aone tuko na njaa." People wamefika, watu wamefika mwisho sababu ya umaskini na shida. Let's address their problem. Let's work out programs that will be able to improve the economy of the country, the welfare of our people. Hayo ni mengi sana nimesema. Pole kuleta hiyo maneno. Mbarie mantu ja Muthika akuagia. Riria twaragia, o kana kambaria na Gicunku kana Giswahili kenda bangi baigua. Normally, we talk about cat and mouse games. Ura mpaka na mbe ikara igitate. Igiciethaga, iri mwishowe mpaka nijikare ikare mbea. So, but we have discovered a more complicated game. And that is not a cat and mouse game. In politics, there's a game which is called a cat and dog game. Cat and dog game. Mimi nimesema nimechoka na siasa ya umbwa na paka. If a dog is important when you are hunting, it should also be important when you are eating. Koguo Amiru antu betu, gintu gitagwa experience. It means the total number of mistakes that one has made in his life. Mukuru ukwira ukagura ngirani, akonete ungi ugurite ngirani na akua. Iyo ni experience I know. So, ndenda antu betu muthikirieni. Because of experience. Kinya acoke once bitten, twice shy. Naru gukuria mucemanio Nyeri. Na bamwe betu bakui nao. Kupanga vile president atatoka upande huo. Na ndi ndenda kwira antu betu, tafadhali, tuachane na mambo ya tamaa. Tutasapoti Kibaki miaka 10. Na twina nkoro injega sana. Si ndio? We have supported you for 10. Let us not hear of another candidate ambaye ametoka huko. Mugoromba ukwiriria ni muthaka wetu mbere. Nontu guti president uma area iji ya Mount Kenya East. Na kinyo, hatukwenda gukara methene. Tunataka kukaa katikati. Baba kigairwa maindindi tukamenya tutio, tutiri ba nyama. Tuti ba maindindi. Na ndio tunasema, since politics is a horse race, we have to have our own horse. Uti gwita mashindano mbarathi, ugwitite ya maguru. Mbarathi ko igutia kuraja muno. We as Merus have to have our own horse. Na ndio tunaona tuna consult na hao viongozi, tutengeneze chama yetu ya Wameru. Nkiripotera cia Meru Digital TV kuma ruterene rwa Meru, mbitawa Kaimenyi o Mwirigi.